Tauni kanso n'emwe omu tauni zisingire eziriyo nizikura kandi abantu nibaija omu bwira bwasheesha. Egi n'emwe aha nshonga eziretsireho kasasiro yayeyongyera omu mwanya ogu. Ebi nabyo nibituteganisa nibateekamu ebirofa ebirofa biza omu omu kasasiro bikunuuka bituteganisa mbwenu twaba nitushaba mugire oku mwatuyamba aha kasasiro egi. Abantu ba buriijo abaine amaka omu tauni egi nibagira ngu nibata kasasiro aha muhanda barinda emotoka erikugitwara ebura na bwanyima kasasiro ekijunda ekinuuko kiza ahaiguru kandi kasasiro etarikujunda erimu ebicupa etandika kujanjaara omu tauni egi. Kiiza kubeeta, emotoka yaaheza kubura, bagaruka bagibaisa obu bagira ngu ngiiyo neeguma enyima reero eshaaha ekihika ahu erikwizira babona kugitwara. Abantu baitu tukabashomesa oku barikubiika kasasiro omu buveera bwabo omu budeeya bakagibiika enyima y'amaju gaabo omu kootiyaadi. Kuza kugishomba kugitwara kuginaga ahu turikugita kasasiro egyo nituba tubagambiire babona kugiteeka aha muhanda. Eki turikukora buri rwakana orwakataano buri wiiki bakabona kugitwara. Twine abakozi duriva n'abakozi garbage collectors. abarikuba nibagitaho abakozi aba kanso. Kwonka n'ekimotoka nakyo nikikyerererwa mbwenu aba kanso tikikwija aba kanso bagyezeho batuyambe bagume batureetere ekimotoka kigire oku kyatuyamba aha bisasiro ebi. Nikyo naaningamba hati nkaitwe aba hoteeri tishengyera neeruga aho eija etuteganisa omu mahoteeri. Mbwenu nikyo naaninshaba ngu mutuyambeho aha kasasiro egi. Enshumi nkye ehweire tauni kanso egi ekatandika kukora enguuto n'emifuregye beitu obwahati eri hakye kwigazibwa kasasiro. Yo noreeba gavumenti yo okutukora etukoriire kwonka abantu ba buriijo nkabo tibakuhaburwa. Hati omwara ei bagukorire noreeba ni musya gwona gwijwire kasasiro abaana nibatamburiramu hapaana. Kanso ekwate Obundi oba obudeeya oba kontiina eteeka obuvunanizibwa kureeba ngu hati egi emyariro yoona yaijwire tibakaherize kugikora hati kubaraherize kugikora ebintu nibiba bitakigyenda. Enshonga ya kasasiro eijwire ebicupa, ebipapura n'ebindi abatuura bagyegyekyereire obwebembezi bwa tauni kanso obutafayo kusindika motoka omu bwire okutwara kasasiro egi. Na muno muno omwanya Abakiga turi aha turiyo nitugamba aha myaro nigira ngu yoona etahigiire na tawuni kiraaka mbwenu twaba nitubasaba kwija mukatuyamba ahari obu buzibu. Na muno muno n'omu maduuka, omu maduuka omwoki bariyo nibagura kasasiro eriyo neeteeshuka kandi nitureeba nitusasura esente z'emyanya kutuyongyesiza ebintu byaitu. Abatuura nibagira ngu eshaaha yoona nibarwara endwara z'oburofa. Kandi ahabw'enshonga egi orikukurira eby'obuyonjo omu tauni kanso egi naagira ngu hakiriho oburemeezi obureetsirweho embeera egi. Nibuza omu maisho g'amaduuka at every 20 metres omu tauni egi eya Isingiro Town Council kikareebeka ngu ahu twataire garbage skip ebi twabaire tubagambira kutamu tibyo barikutamu batandika kutamu ebishushu by'amahuri, kutamu za gonja, kutamu emisito y'enyama zaaba disposable zaaba dumping places. N'ahabw'ekyo twasharamu kushomesa abantu ngu bateeke omu sacks, bateeke omu courtyard babireete twaba nituza kubitwara. Then ezo skips enyingi nitwikiriza kuziteeka nka aha petrol stations, aha supermarkets ahu abantu ba owners ba supermarkets bakubaasa kuzekonturoringira. Okurugiirira aha batuura, enshonga ya kasasiro ekiri nkuru omu kuteganisa emirimo n'emiturire y'abatuura omu mwanya ogu. Gashakwa Ruth Niwamanya.